tarík Októbor 2016, cómbaror hóbor, mui Ruh Azmi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsilat. Mongdor doine bosórar uggwá Ruáingar alemoré hótom gorí félaiye dé ar uggwá zaleme, yiánoré Ruáingar tojurbagar ókkolor mocuwara. Fattorkilla elakar mazé arekbar kucíc gorér Ruáingaré sarán goríbolla hókumote. Arkan Press Network News ottu hóboror húlasa. Giyói de 3 din age Mongdor doin saide Bosóra hoóde fara híyanor mazé fañszon Ruáingaré farattú dóri lizai múrar bútore golaiyaré becá-becí maradóra goijjé ar thiañ gunári loiyé. Héttu ekzon Ruáingar alem cóhid gorí félaiye, zibár nam Moulovi Hósen Ahmod, bafor nam Bula Miya. Ibáre endilla berehmir sáte furai di, zeén niki duniyar mazé héndilla uggwá insane ar uggwá insanoré goittí bicí báfe de héndilla ham dahait Abdul Hakim e goijjé ar hítar partiye goijjé. Yiánor uore Ruáingar kissú murobbi ókkole mocuwara diyé. Ítara 2012 lóti Arkanot adde Bangladecor mazé aái zai táke, ehónor woktot Arkanor mazé beci issá táke de híyan zanaiyé. Ar hás gorí hítararé hókumote endilla gorí mouka diyé, nizor koume nizor koumoré furaibálla. Bormar hókumotor torfóttu endilla gorí rasta diyé de, zeddúr pawar asé, héddúr pawar diyé. Ar hítara ze siccín estemal goré, híin oinno uggwá Ruáingaye namó dóri nofaré, nam dóille 20 bosór, 30 bosór ziyól de, noóile guli mari hótom gorí féle. Héndilla sis loi Arkanor mazé Ruáinga ókkoloré hótom goríbolla mouka diyé de híyan hókumotor yar age zedún Ruáinga ókkoloré hótom goríbolla cal ókkol banai raikké, héçe bútottu nizor koume nizor koumoré hótom goríbolla Bormar hókumote ar Bormar mazé asé de Buddhist ókkole endilla Musolmanor uore ekkánottu ekkán kanun ókkol banaiyé de héçe, yián ekkán nizor koume nizor koumoré hótom goríbolla zedún manúic ókkol estemal goré, híin beggúlor hókumotor polisi ar híin goríyaré furai faribó de, hítara furai no faribó de híyan hítara zane, Ruáingaye no zane de híyan. Ruáingar tojurbagar ókkole Abdul Hakim parti maincé ze mamlagán goijjé yiánor uore andaz gorí hár uggwá Ruáingaré fikir goríbolla buliyaré dorhás goijjé. 2012 lóti Arkanor mazé asé de Ruáinga ókkoloré Bormar hókumote dhoilla bodhoilla sarán ókkol gorér. Ehónor woktor mazé Fattorkilla Futtalong hoóde fara híyanot ehón arekkán noiya dokument ziyánor mazé leká asé, Lumiyo zagar mazé Islam basa buli hoiyaré. Yián, yián tinnán fara ókkolor mazé, hé farar zimmadar ókkol, óicorom ókkol ziín asé, híinor hátor mazé diyé, maincór góror mazé zaiyaré dibo goilla. Ehón hé elakat asé de Ruáinga ókkole becá-becí sinta gorér. Ar fom yiánor mazé leikké de, hé mutabek hondilla gorí ham gorí zaibo de híyan Fattorkillar elakar manúic ókkole Ruáingar murobbi ókkolottu mocuwara sar. Ar mocuwara dibolla buliyaré Ruáingar murobbi ókkole yar 3 mac agottú yó héndilla ekkán mocuwara NLD r gobormente goijjíl de híyano hoi fare. Ehónor woktot ze dokument lalla loiyaré maincóre sarán goríbolla aiccé, yiánor uore goríbo né naki nogoríbo, ar goillé hondilla gorí goríbo, nogoillé kiyólla nogoríbo de híyanolla Ruáingar murobbi ókkolottu Fattorkillar elakat asé de Ruáinga ókkole becá-becí rikuwes goijjé ar mocuwara sar. Aziyar hóbor eddúr, muúmikká aró noiya noiya hóbor loi aiccúm. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.